namhlanje Colossians chapter 1 verse 15 as we are standing. He's the exact living image, the essential manifestation of the unseen God, the visible representation of the invisible, the firstborn, the preeminent one, the sovereign, and the originator of all creation. For by him all things were created in heaven and on earth, things visible and invisible, whether thrones or dominions or rulers or authorities, all things were created and exist through Jesus, that is, by his activity and for him. He himself existed and is before all things, and in him all things hold together. His is the controlling, cohesive force of the universe. He is also the head, the life source and the leader of the body, the church, and he is the beginning, the firstborn from the dead, so that he himself will occupy the first place. He will stand supreme and be preeminent in everything. His name is Jesus. We want to acknowledge his authority. Ukuthi yonke into esingena nayo apha ingaphansi kwegama lika Yesu, ingaphansi kwegunya lakhe. Hallelujah. Ithi iBhayibheli sekulibiza igama lakhe lithi wonke amadolo ayagoba. Lezi ziyavuma ukuthi yena uyinkosi. Igama lakhe linamandla, igama lakhe lisebenzayo. Salinikwa ngegama ukuthi masilibize. Amadimoni ayalazi. Salibiza igama likaYesu, wona yandandazela. Kuthiwa umkhulu wabakholwa. Uthi ngizawulakha ibandla lami namasango esihoko ngeke amelane nebandla lakhe. Singena namhlanje we declare the authority of Jesus Christ kule atmosphere. Singena kuyo ukuthi yonke engenayo elapha namhlanje, wonke imimoya iyathoba phansi kwegama Nkosi somandla Dali wezulu, thina sikholelwa kuwe, Mdali womhlaba. Sophelela phina makunjena, sophelela phina somandla. Nkosi somandla Mdali wezulu, thina sikholelwa kuwe, Mdali womhlaba. Thina sikholelwa kuwe, Mdali womjena. Sophelela phina nakunjena, sophelela phina somandla. Sophelela phina nakunjena, sophelela phina somandla. Nkosi somandla Mdali wezulu, thina sikholelwa kuwe, Mdali womhlaba. Thina sikholelwa kuwe, Mdali womhlaba. Sophelela phina
sophelela phina makunjena sophelela phina somandla sophelela phina makunjena sophelela phina sophelela phina sophelela phina makunjena sophelela phina sophelela phina makunjena sophelela phina phina makunjena sophelela phina makunjena sophelela phina somandla. Guys, good afternoon. I think it's afternoon because it's quarter to 5. Date today is 6 July, Monday 2026. Ekuseni uvuke kwami vuke ndalungiselela ibreakfast isidudu iphofu because umyeni nami ukhona before ndiphangele ndalungiselela ibreakfast then ndaphangela. Ekuseni ndivuke ndaphangela then xa ndifika I saw i-status sikasisi nobantwana noSiza everyone Olethu Sizo everyone. Then ndacinga okay kanene kuphela unyaka oZiyanda bengekho today. Sunday. It was the 6th of July 2025 Sunday. It was 27 minutes after 4 emalanga. I was on the call with uZiyanda. uZiyanda wayelotyolwa ngoSaturday edlulileyo nge-5 yogqityezo lotyolwa then ehambisa emzini akhe yonxityiswa busy ke efowunini bla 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 bla. Wanditribisha umntanam because ndandifuna azofitisha iilokhwe zakhe ntoni before ayonxityiswa. Kwakunomtshato uzawulandela yonke laa nto but wayesayobhinqiswa. Xa ndandisefowunini nabo ndisebhizi bephuma equmrha. Then ke there was car accident. Everything, I had everything. I had everything. They passed away. I had to call ekhaya. Call my little brother, brother yam phofu. Umdala ubhuti kum. Bhuti, this is what happened. Bhuti, ndakhola noThembi ndafowunela nobhuti. Victor, this is what happened. Yeah. So today, after ndibone i-status sabo, I was reminded of that. Oh wow. Ubomi bam batshintsha that day. Like, my life changed. My life changed. Oh, my life changed. My life changed that day. But I'm grateful that umyenam wayekhona. I remember wandigqibela ndihleke efowunini. The next thing, I'm like, kwenzeka ntoni. Then he took the phone and to attend everything. I had everything. Like, I had everything, man. Kuba ngayaziyo uZiyanda bazalwa isister yam. They passed away quick car accident. It was uSthengosi, Dr. Mlala,
noZiyanda nonyana kaSithengosi. Then Wasindu Ntsiki, sister yabo ne-girlfriend kaSithengosi. They passed away. Yabalilishwa lam ke uba mna ndive everything. Ndava everything. Bagqiba unyaka bengekho. My life changed. My life changed. Yho. Ukuzibona izinto zenzeke phaa, uzibone kwisokuthi zenzeke overseas, zenzeke phi. Ungayazi ngenye imini uba nguwe oyawuze utrende. Ungayazi uba nguwe oyawuze utrende. Kufuneka ube strong for your family. Kufuneka ugatharishe izinto kwenzeke ngapha, uza nomphanga ngapha, kwathi. But through it all, uThixo wahamba nathi. All I can say, uThixo uhambe nathi. I'm grateful about my support system, my family, my husband. Sana, my husband. Izinto zonke uThixo ke ezimbi ezindehlelayo uye azi-align nokubana umyeni nami abe khona. I think uThixo uyayazi into yokubana andinayo i-capacity, or I'm not capable of taking any, andinayo i-capacity yokumelana nezinto ezimbi. My husband wayekhona. My husband was there. I remember naxa ndandifowunela kusweleke umntana webrother yam a month later, uSinazo, it was Wednesday. Myeni nami wayekhona. It was after 2 when my brother called me. My husband was there for me. So nangalamini ubhuti wayekhona. He took over. But I will never forget. I will never forget that day. Never, ever, ever in my life. But uThixo wahamba nathi. Here to say thank you to God for uhamba nathi. Enkosi kubawo. Uhambe nathi ubawo. Uhambe nathi uThixo. Usifihlile ezintweni zonke. I-grief ayikho lula, guys. I-grief is not easy. I-grief ayikho lula. But the support ke endiye ndayifumana from my family, from my in-laws, from my church, Rec family. Yo, they came true for me. Oh, they came true for me. Church came true for me. My pastors came true for me. My friends, AOG, my friends. One of my friends, Uzandi, whatever abona status, khona medication ebendikuye, whatever abona status Uzandi, no Fundi, no Babes, babeve babona status, then they will call. Like they will call me, Thando, please remove the status. Akhonda isenza sense, but my friends came true for me. My sister Ubalindile, my friends, they came true for me. My colleagues, umphathi. Yo, once one understand umntana omntu. One understand umntana omntu. Uyibone laa nto yo-understandwa, uqonda uba yesana bekumele uba apha understandwa, u-understandwe. So, thank you so much, guys, for everything. Ndiyabulela kubantu bonke abaye bandisapota kwijeni yam ye-grief. Thank you. I remember this other time I
I called one of my brothers, ubhuti is a taxi driver, uThembekile. So ndiyamfonela, bhuti unjani after a funeral? Njani bhuti, uphi? Ubhuti ke, abantu abaninzi ke, like my family, my close family, babekhawuleze bandive if I'm on medication, ndisele iipilisi. UButhembekile nobhuti uOmzi. Ubhuti uOmzi ndizakwenza ividiyo kuye nosisi, then ubhuti ndimfonele, uthi kubhuti ndiyamfonela this other time. I'm like, bhuti uphi? Ndiserenkini Thando. Kwakulate. Ndiserenkini Thando. Ndithi ke mna wenza ntoni? Hayi ndiyasebenza, ndikhawundiqeshe. Then he knew into yokuba I'm not okay. Basayihleka ke loo nto nangoku eteksini xa ndibonwa, like the YouTube or my fellow sisters from YouTube, uZinathi Caka, Akhanya Lubando, Yoba Nation, Anita Falo, Sisinomsa, Achuma andimazi Achuma andifowunela kangaphi efuna udibana nam. But I was like, hey, andifuna udibana namntu mna, I'm okay. Thank you guys for supporting me. Thank you. I'm here to say thank you today. Abantwana bam or abantwana besister yam bagqiba unyaka bengekho baswelekayo. But ndisekhona, ndisathi uThixo ukhona, uThixo ulungile. All I can say is that grief yandichinja. Grief has changed me to be someone else. I remember a month later, ndisajika nalento, umntana webrother passed away. That was a cherry. That was a cherry on top. That was a cherry on top. Still, people came through for me. Guys, like I'm here to say thank you. Balindile stofile. Umntase oko wahamba nam. Oko umntase wahamba nam. Ndimisa imoto endleleni, I'm crying. Ndibhizi ndilungisela umngcwabo, ndandive ndimisa imoto ndikhale, azifowunele ekhaya, thatha ifowuni, calling my brother, ndikhale. One thing about ii-brother zam ke, ziyayazi into yokuba ndingumntu okulinge. Ndiyakuthanda uthandwa, ne? And I'm very close to ii-brother zam. Thatha ifowuni ndikhale. Oh, ndikhale. Bhuti mna ndicela kuthi bhuti mandirhuqele ifriji. For understanding me, thank you for loving me, thank you for supporting me. Guys, ibuhlungu igrief, and we grieve differently. Kodwa mna isupport ndiyifumene from churches, from Rock family, from AOG, from my families, from my in-laws, from my friends, from my colleagues, from everywhere. Mna I was supported shem. Andifuna uxoka, andingethi mna khange ndisupportwe. Yes, abanye abantu baye badikwe kube uthetha into enye. Mna apho ndikhoyo, I'm like uZiyanda, uSithengosi, usinazo, mntana kaSithengosi. So thank you so much. Bagqiba unyaka ke namhlanje bengekho. So I am reminded of that. My doctor, of which he is also my cousin, Dr. Madangatya. Uthera ugqirha wam ndisemncinci, kuthiwa ndandisemncinci ndagqiba ne-2 months. Uthera wam oko wayengugqirha wam, and ugqirha ndizomtshintsha ke kuba ndi-pregnant ndaya kwi-gynecologist. But Uthera is my doctor. Uthera is my doctor, Dr. Madangatya. He's been there for me. Wambe nam uChez, Nkosi Chez,
uhambe nam throughout. But ke yeah, oh wow, what a journey. But ke through it all, ndisathi uThixo ukhona, ndisathi ndisindisiwe, ndisathi uThixo akamlahli umntu wakhe, ndisatsho nangoku. I'm grateful that ndaye ndamamkela uThixo njengenkosi nomsindisi, because ezinye izinto zingakwenza utshintshe indlela yocinga. But I'm grateful about God. Ndiyamthanda uThixo and ndasoloko ndimthanda, ndasoloko ndimkhonza. I'm at peace. I'm at peace. Now, we are trying to live ngaphandle kwabo. Sizama uphila ngaphandle kwabo. Mna ke, I think into yabo ndisanda ukohluka, especially kaSithembiso. SikuJulayi ngoku, ndisanda ukohlukana nayo apha kuMeyi. Izinto zomsebenzi, the claims and everything, sanda ukuhlukana nayo, but ke we are at peace. We are at peace. Sisathi uThixo ukhona, uThixo inkosi nomsindisi. But I'm grateful about iseke yabantu uThixo eye wanika bona during this difficult time. I'm grateful. I remember ndise-airport kusweleka uSinazo. My sister-in-law was there to welcome me, because a month later saye saswelekela. But guys, ndisapotiwe man, ndisapotiwe ngabantu. Ngaba ndiyaxoka uba ndithi mna akhange ndiyifumane isupport. Ndisapotiwe ngabantu, abantu bandinyamezele abantu. Thank you. Thank you. Usisi, I don't know what to say. I don't have words for my sister. I really don't have words. Mna bethunana andinabo ubuciko bothetha nomntu oswelekelweyo, andinabo futhi ke asoze ndibe nabo ubuciko bomntu oswelekelweyo nangolwesingaphi. All I can say, igrief mna inditshintshile. Ndicinga izinto ngoku differently. Ndiyayazi into yokubana ukufa kukhona, not because ndandingayazi ukufa kukhona, but zange ndiyazi uba kuzawuvese kuze njengemvula. Kodwa ke we still trust God about our healing. We are healing, or ndiyahilisha, but ke everyone is healing. But to my sister, Thixo ukhona sisi. But imini namhlanje ndiyabulela bezinto zindibuyela kuba ndibeka imoto phambi kwendlu. Ndizawukwehla, then ndicinga uba okay, it was on this day. I had a wedding dress for Uzianda. I had everything planned for Uzianda. Venues were booked. I had everything for Mr. Yam. I remember ndisithi kuye, yho sana, into endizayijayiva ndizawukwembeswa, into endizayijayiva emtshatweni wakho ntombi. I remember that. My last conversation with her until her last breath, until umphefumlo guys. But uThixo ukhona man, kwizinto zonke esidlula kuzo, yazini ukuba singabantu bakhe. Singabantu bakaThixo. uThixo ukhona. uThixo uyazivumela ezinye izinto zenzeke. Kodwa ke eyona nto ndizoyibulela apha is support
endiye ndayifumana from abantu, my families, both families. Ndirayithi wethu, I'm getting there. Ndirayithi, ndingathi out of 10 ndiyazinika u-7 kunento endandikade ndiyiyo. Guys, wawungathi xa undibona ngawungathi nditya ii-drugs xa undibona, but I'm grateful about God. uThixo ukhona. uThixo andizazi xa ndinoyeka ndinosuka kuThixo uba ndingasuka ndiye phi. I don't know. Intliziyo yam iyawusoloko ikuThixo. Sizawuzama ke, or ndiyazama ukufunda uphila ngaphandle kwabo. Especially mna ke kungona mna ngoMeyi bekungona ndivala ichapter yokulandelela izinto zabo. Especially uSithengusi bekungona ndigqibezela ezo zinto. But ke I'm grateful to God. But nje ndicinga ngolunye uhlobo ngoku. Izinto endandicinga uba soze zenzeke ziyenzeka. Izinto endandicinga uba like izinto ziyenzeka man, life goes on. But support from my husband. Hayi, uyakwazi umnyamezela umntu. Akekho umuntu obengakwazi uhlala nam ngokuya ndandinjeya. Ngenye imini ndakhumbula ndazange nditye for 7 days. I vomited blood. He had to call abantu in, my brother and everyone in. Ndabe ndabona ubhuti abani-understandi, but awana choice. Uyibona naqonda uba awu-understand but awuno choice, but they came through for me. Ndandingadingi attention, but I was not okay. I was really not okay. But it's fine. We're here. Uthando lwam kuni ke lawuhlala luhleli. Khane ke ndingene ngaphakathi. Ndiyanithanda. Nike ukudefa kwam. Enye into bendingayazi ke ndiyadefa. Ndiyakuthanda uthandwa. Yes, ndiyadefa. Mandingene ngaphakathi. Ndandithenge imbiza eHome Choice. Ndathenga izitulo eDurban. So Amen.
ndithokozile, ndonwabile. Ndiyekile ukhala, ndisive ndikhala kuqala, andikhali ke ngoku. Ndigqibile ndonwabile. Yeah, ndi-happy kwizitulo zam. Kufuneka nditekste laa mfana yazi. Ukubona uthatha inamba yomntu from i-social networks and order something from him, akwenzele inyani, ahlele nje uyaku-updata zide zifike izinto, because ezi zitolo ndizi-order from Durban kwa-Leather Gallery. Yes, ndinceda phayana ngumfana who's this guy? Durban, bendimseve ezibani. Ndizi-order e-Leather Gallery, then uNqoba. Ndizombuza ukuba inamba yakhe ndingayi-athatshana apha ku-YouTube. Uncedwa nguNqoba from Durban, e-Leather Gallery. Then imbiza ndandizithenge eMthatha, ndandizifakile ke kwi-last vlog yam, bendizifakile ii-contacts zikaHlehle. Sorry, Hlehle, ingathi nguHlehle or Sihle, eMthatha eNgeps. So I'm very, very, very happy. Guys, kune-car esemthatha. Xa usuka etawuni usiya ngase-Pick n Pay ku-4-way stop, uba uzawungena eRUC, ezinye zingena ngase-Pick n Pay imoto, wena you go straight. Ubusuka etown, you go straight, then on your left hand, ndiyilibele igama lala car wash, ndizawuke ndiyibuze, ndihlambisa phaa imoto. Now, bendipha today late, ndohlambisa imoto. Kune-extension ibisilahlekile apha endlini, yi-driller, yi-driller. Singayazi biphi for 2 months. Ndifike ke babe besithi ayisebenzi ntontoni, then ukuze this guy kum, Mamzo, ubra babuza umye nam. Ndithi ke mna ke no, ukhona endlini. Athi no, 2 months back washiya i-extension ne-driller apha, zikhona. Sayicinga into yokuba yho, usoloko kind to us and asikwazi uzithengisa ezi zinto, siza kugada. And oko xa ufika sibhizi silibale. Tontoni, ndizifumene ezo zinto. Ndizifumene today, besingazazi noba ziphi extension. Inkulu ke la extension, inde la extension. Njengoba sihayarishisa ngefriji, siye siyihambise nefriji, or xa kukonekthwe ezintenteni ezi-frame tents, umntu efuna ukonekthwa or an intent, but inde, andazi uba how many meters inde. Sasiyithenge duru gqithi la extension. So ndayifumana loo extension. Bathi yho hayi Mamzo, ngenxa ye-kindness yakho sisaqonda uba yho asikwazi ukukurobha. I was like, wow, ndiyabulela. So kubantu baseMthatha, ndicela siyisapote laa car wash. Ndisezawukhangela i-owner ke, sizawukhangela i-owner yalaa car wash uba ngubani, and appreciate abafana kwi-owner. Xa usuka apha edolophini ufika ku-4-way stop, inye ibheke eRUC, enye ibheke e-Pick n Pay, uyawela. On your left hand, jika ungene. Ilapha entla kwase-Pick n Pay, jika ungene. They are very good. Emotweni bayihlamba imoto, ndibathandela into yokuba xa ufika u-4, ufika ufake imoto ihlanjwe, uphume uhamba, awufuli. But into abandenzele yona today, it's good to be kind. It's good to be kind, because uba bendingomnye umntu ebeye afike nolunya phayana, mhlawumbi ngendiziluzile ezaa zinto. Ziyadura ezaa zinto. Umzekelo la extension sasiyithenge nge-1.4 extension ngaphandle kwedriller. Inde la extension. So I'm grateful and ndiyabulela kubo. Ndizawuzama ukhangela ii-contacts zabo and ndithethe naye ne-owner and ndibulele kubo. Ndiyabulela kakhulu. Uthando lwam kunike. Lawuhleli.
Good night.